Abunge ba Meru ni baciumiritie gutariria kurega kung'anirwa kwao ni miario ya Rigathi Gachagua iria itire Jumapili echo ari gicigone bunge kia Igembe North. Gachagua noorotere abunge baba akiuga kabanenkerwe mbecha ni thirikari kenda kuringa kura kumurita gitine, na nkuruki aborota nibo gwita na mbere gukira ki o ndi CJ Martha Koome ari ugwatine bwa kumarukua gitine kia mugambithania munene. Bakiaria na Weru TV na njira ya mwanya, abunge baba bariuga batikumenya ni ri Gachagua aambiririe kwaragia kanyene ka atongeria ba Meru, bakiuga bo nibo bathuri na kura ni Ameru, na kwou nibo bari na kioto gia kwaririria Ameru, na guti ntuku kinya imwe batuma Gachagua kwaria kanyene kao. Baugite bageta na mbere kugwata mbaru thirikari kenda gukinyaniria witi na mbere kauntini ya Meru. Gaki Mutegi na nteto iji. Mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri namenerete uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua, ikira kuuga amwe na kwithirwa nari thirikarini mianka iiri buru atarara aririte maendeleo ma Buuri ntugu no imwe. Miaka miwili Gachagua amechaguliwa. Alikuwa deputy president. Ni siku gani ameongea mradi moja ya maendeleo katika constituency yetu ya Buuri? Huyo mtu hakuna akili, unapatiwa kiti ya deputy president, unashindwa, unafukuzwa. We mtu uko na akili kweli? Na nyinyi mnajua mimi nilikuwa na support huyo jamaa, si ndio? Kabisa. Na ukiona mimi pahali nimetoroka, ujue hapo hakuna kitu iko hapo. Nkuruki Rindikiri nawetete Gachagua ari ta mwamba nontu namwiyire barabara ciiri cia Buuri iratengete kaingo ithondekwa. Gachagua aliiba barabara yangu ngapi? Mbili, barabara kutoka Katheri mpaka Kangaita. Sawa sawa? Barabara kutoka Kerua kwenda Kitoro. Ile ilikuwa inaitwa Mau Mau. Nilikuwa nimeweka hapo ndani. Tumesukumana naye, iko hapo Mathira. Na kama anataka evidence, nitampatia evidence kuonyesha huyu mtu ni muongo na ni mwizi. I migambo teno iria yaritwe na abunge ba Meru bakiariria andiki ba nteto bari Nairobi. Aria baugite bo batathura mutongoria no uriku wa kubaariria, nabo bakarutira Meru wira nontu bathurirwe na kura. Na asikuje Meru akisema kwamba rais ama naibu wa rais hawataruhusiwa kukanyaga, kwani Meru ni yake? Meru sio yake, Meru ni yetu. We reaffirm our unwavering commitment to serving and representing our people with integrity, unity and independence. Our leadership remains firmly grounded in the trust bestowed upon us by the people of Meru, and we have never and will never delegate this responsibility to any external figure. Yeye ni nani kuja kuambia watu wa Meru ati ile maneno tunafanya, yale mambo tunafanya, hatujui vile tunafanya? Viongozi wa Meru wako united katika caucus ya Meru Parliamentary Caucus. Na sisi, hata kama tunapiga kura vile tunapiga, hatupigi kura kwa sababu tunakuwa intimidated na yeyote. Tunaelewa ni nini tunafanya na tunafanya kwa madhumuni ya kusaidia watu wetu. Kwa sababu tulikuwa nje ya serikali ile awamu iliisha, na hatukupata maendeleo ya aina yoyote. Wakati huu Gachagua anakuja kujaribu kuleta au mgawanyiko, ndio watu wetu wasipate maendeleo. Sisi tulitafuta hii serikali, na hii serikali hatutoki. Sisi si watu wa mdomo kama yeye. Kama nakumbuka vizuri, tulienda Embu na tukasema sisi hatutaki kuwakilishwa naye kwa serikali, kwa sababu tulikuwa na mkataba katika UDA, na ule mkataba wetu, akipatiwa lolote linalolenga Wameru, anapatia marafiki zake. Nkuruki. Na watu wa Meru wajue kwamba alikuwa katikati ya unyang'anyifu. Sisi tulinyang'anywa vitu mingi sana wakati alikuwa deputy president. Ndio tukasimama Embu tukasema hatutaki mambo yake. Way before impeachment. Kama yeye alikuwa deputy president wakati huo, kwa nini hakukuja Meru aseme sisi tumefanyia yeye madharau ama tumefanya makosa? Kwa sababu alijua anafanya makosa. Akipata lolote la Meru anapea watu wake, marafiki zake. Sio Wakikuyu, Wakikuyu ni watu wazuri. Anatafuta rafiki yake anapatiana. Na tuko na mifano mingi na mambo mengi aliyoyafanya. Na akiendelea hivyo, tutaambia Wameru ni nini alifanya. Watu wa Meru hawatadanganywa na uongo. Uongo wake umefika mwisho. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru TV, nyoka mbitaga ki Mutegi.